zimene zizi izimupangisa kunena kuti ene achi akakutoleni chifukwa wina afune asafune president wa mgwirizano kapena mtsogoleri wa mgwirizano akuyenera akhale Peter Mutharika kwina kulikonse. Izozo ndiye wina afune asafune ndipo khala wina andide asandide ndipo kumene kuku kuyenera kukhale atsogoleri ngati mene alili Mai Joyce Banda akuyenera apezeke mu mtsogoleri mmene mugwirizano umenewu atupere muluzi inuyonso akabambe mukuyenera mukhale mmene mumu koma mtima ozikonda ndi umene uti usokoneze kuzera kwa anthu ojiya amene akukunamizani kuti kunja uku anthu akukukondani. Zisotera zache muzapangisa kuti 2025 zisankho zimene zikubwerazi simuzapeza china chilichonse ndipo muziwe kunena kuti ngati Amalawi ati apeze mavuto ndi inuyo anthu azipani chifukwa Amalawi akufuna kusintha koma kusinthaku sikungotumiza wina aliyense ayi kuthawi zina kumafasa ndikumachita leni experience muzikhala ndi moyo ngati mene alili atupere muluzija a humble guy amene akudziwa ali ndi experience. Munayenera kukhala anthu ofasa ngati mene alili ngati Mai Joyce Banda.